hay haya he ngasi korong numet yai paraba thabi session daba thamalang daba hay chaki nungwai darang khangnarba malepam palsa kumsing lising ohumga samri kungani thoi langpan thagi nini panwagi pong sangba korong numet yai paraba hoji sagon sen gi pungbam changle sagon sen gi ahanba singei hulak nabagi matam iwairak matam ithap asimaktada ihakna kuman jening piba ihakna asigumlaba aikoigi mitei pori lamdama sigi hanabu koroloipa poirei lamahan leimeyon asigi mitei pori leimeyon asigi yakoigi lam tugi maming thonba lamit tuminki matangda aina batang khangalakpagi makha chatharakpa oina ngasi hojujik lauthoksagadoriba lamgi koloi milena singda si kobul magi deleriba hariba singda hariba lamasi masi loli thaidarakpadagi buba da du kai torpani adubu masi kamai tauna karamatamda kayam kuire kaina haibigi matang je ai sabunna marik sumna wafam manga taradang ai haijarke masi agoigi nanong ngasidagi sahi lising amaga sanipan humbudra lising amaga sanipan humdra gi matamda adawagi matamda song lising amaga sam yangkai mari malafam palsa kumsing lising amaga sawa yangkai ni thoi gi matamda agoigi luang punsi waidana khangnawa hariba agoigi asigumlaba luang punsi baji masina mahaki loinabi irem na sangkhu harima haina khangnaribi asiga loinana leirigi matamda ingthongwana leirigi matamda masida maki mamom puiba mamomji taruk masiniko mamom taruk masina masigi matangda ai haijarage hariba mamom asi puiraba matung masida hakuroi nai atan soisenba taruk na soida lu thumduna nga phari ngaida luang sanu khongsong nupi mata tarukna nga lawalai masiniko isano nakhoi tarukna nga lawbal lakpasi ngasidi nga changre ahing lekho hairabada khongsong nupi mata tarukna isabi tarukmak ngasi ahing leklaga nongalaga nga puduna sangkibada aikhoi bu pokpa palem panthongna mongba iran yaida sanghandrabadi karam tawgani khumlei masiniko matang asida masi luang sanu taruk asina hairpa mata masida amuk isano tarukmak karigi pai manungda singnaribano nakhoi bu pokpa palem panthongna isano singbu changhandrabasu nasunglangi damak pakhang aikhoi su na sanau singi natung inge koro nongami nasi ngangna duna ahing lemi nakhi masiniko masajda asumna gigi nongalaga khongchong pi mata tarukna nga putuna mayumda changkibada palem panthongna luang punsiwa amasung iren nasang bu haina
ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯍꯧꯀꯨꯔꯣꯏ ꯅꯥꯏ ꯑꯇꯥꯟ ꯁꯣꯏꯁꯦꯟꯕ ꯇꯔꯨꯛꯀ ꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯇꯥꯡ 5 ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯇꯔꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯧ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯆꯅꯨ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯎꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯆꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯀꯨ ꯄꯥꯈꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯊꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯁꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯇꯥꯡ 5 ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯀꯨ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯀꯨ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯧ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯀꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯆꯅꯨ ꯇꯔꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯇꯥꯡ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯀꯧꯅꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯟꯂꯤ ꯊꯩꯗꯔꯛꯄ ꯁꯣꯛ 1714ꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯚꯦꯒꯁꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯂꯤ ꯊꯩꯗꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯗꯥꯗꯨ ꯕꯤꯕ ꯕꯣ ꯀꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯁꯝ ꯏꯅꯞ ꯉꯧꯂꯣꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯧ ꯋꯥꯇꯞ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯗꯥꯝ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯟ ꯊꯤꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 1950ꯒꯤ ꯁꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯟꯈꯤ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯇꯨꯌꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯡꯗꯥꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯕꯣꯔꯗ ꯊꯦꯠꯇꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤ 1950ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ